sini o tātou tāla fau am whaina tū whaata sia lau Radio Samoa mo le nei aso. O lo wha wau peo na a fia nisi o vaenga o le South Island, i ti munga mamafa ma lolonga, ma o moli mawina ai le anga i ese o tangata mai o lātou fale o na ua le saunga le mū, ma o tāpuni ai fo i nisi o awala tele. I ripoti ma le leti o wha malo New Zealand i tūlanga o li poti o le tau, o lo wha mawina ai le a fio wha i tū e awhiai o Amaru, Dunedin, Marlborough, Canterbury, ma Tasman. Leo lo wha atu mawina ai pea, whautuanga ma lapta ingo timunga mamafa i le lanu moli. Ua whailoa le auwa ai tau e ono maua Marlborough ma North Canterbury. Leo o atu leo le lua se lau 5 milimita o timunga mai le po le aso ngafua. Se i o atu i le aso lua o le neiva aso. Ma e ono va ai ele maua lungo o ia numera i tu langa o le Swatimu e pa u i tu o Kaikoura. O lo valo ia fo i matangi malolosi o atu le se lau tolu se 10 kilomita le sawa i le i tu la i fai tu o West Coast. Ma le kiona e o atu le fase lau mita le mamafa e pa u i nisi o nufuanga. Wa tapunia ni nisi o awala tele e au fiai vaenga le State Highway tasi ma le State Highway valutolu ona o loolonga ma le kiona. Whamatala e nisi o tangata anu i fai tu o Amaru, ilo lato i loa o se tasi nei o loolonga i au pito i onga ma matau tia tele lea, o lato mol mawina ma vaaya mai le tele o tausanga. Ma ufautua inai nei tangata lau tele ina ia alo ese ma le so ona feo ai, ma ia matai tu pea fautuanga ma lapta inga, a o whamtalanga e tu ina mai e sui o le va ai tau. Watapuni e leo se no fuanga o lo masalomia sa ngao si ai le whala au whaasaina o le methamphetamine po le pi i Riverhead i mātu sisifo o au kilani. O leo sfainga na whaatino e leo le vaiaso taluai sa tau lai le se vaenga masalomia e yaiso o tanga i le Hells Angels Motorcycle Club. Ma na mauai e leo nisi o masini ma vaila au e maasanyo na whaonga i le ngao si e ina o pauta whaasaina o le methamphetamine. I leo sfainga na mauai wha maumonga le au nanga o leo le tawhiai o se li 5 tau sanga le matua ma se tama ita e tolu se 10 tau sanga. Ma o lea na tūlai i lumo o le whamsinonga i Waitakere i le ansfareile i molianga o le ngao si e ino whala au whaasaina. Whamanino e leo o le a wha au peo lātou ngā luenga e tawhiai i lātou o lo ngao sia ma whaatau ina atu o ia whala au whaasaina ua to tele ai tangata ua a whiai. Iniso tala, ua whaalawilo nei le vaenga whaapufai o le New Zealand First. O se fuafuanga i whaatatau lea i tūlanga o whainga pālota New Zealand. O lea fuafuanga u whaamanino o le ana o tangata sitiseni o New Zealand e mawhaina pālota i whainga pālota tele le atunuu. Ta ua te taile New Zealand First ia vawasa manaya Winston Peters e te tau na o tangata wa aloa ia o na avea ma tangata anu sitiseni. E yailea ia tatau e whiriwhiri aile lumana ai o lato nuu. Ma ile taimi nei e mawhai o na pālota fo i tangata nuu o e o permanent residents. Pe a whai wano nofo mau i totono New Zealand mo le leititi fo o le tau sanga. Ma uwha mawinai nei a whai ai pasia le nei whainga fo o le a leto e mawhai o na pālota i lato e le avea ma sitiseni o New Zealand. Mai tala mulmuli o tala ina nei se po kalami o whaalinga i Porirua e whamanatu ai le sao ta mai tai Pacific i le ati ina e ina o lea foi a ai le telo tau sanga. O lea whaalinga o whaingoa ina o le marama malama te manawa moana women ma o lo whaalia ni ata ma whaamatala ai tala anga o ta mai tai ua au tau sanga o whaia le whaiva o le tautua ina ma le taita ina o la tau tangata i tonu o Porirua. Ma o whamanino e la tau na whaatulanga ina ma tu whaatasia o lea foi po kalame taua. O le whaalinga e le ngata ina whaamanatu ai ngā luenga i la tau ua muamuatu ai o lo una ia i foi tu pulanga talavau Pasifika e whaawau lo la tau tofi. O le whaalinga foi le nei e whailonga ina ai. Le atoanga o le 5 tau sanga o le whaalapotopotonga o le Pacific Allied Women's Council inspires faith and ideals concerning all Incorporated. Ma le ngaluenga i langolangoina o tangata Pasifika i te tono New Zealand.
O nisi nā tātou reporti whāina tū whāta CLO Radio Samoa mō le nei tū la o le aso, tui maua se whapoponga le aso a tai au, a mō le teimi nei, tau whāsoi fua. Radio Samoa. تسليمة يبطل Amo. Ai fo I o le mua nei E le tau mate peni pese mai fea A ia malama O le I ano foi le moana O le I a fai Anga tau a sai le tai papa O le tua masanga E o le I a O le I a lava o le ngatai fale Eta ele lava ile taifana tautai ai lava sauma afe olei a lava ole ngatai fale eta ele lava ile taifana tautai ai lava sauma afe Tele
Samoa, kasilima ivakuru amo.
So fulu male ono bidu tau te ane lei tulai lua i le dei fo i vaengo lea woli dei o lea sunga fua lea sono o le di masino i ulai i lua fe lus fu male ono i fifia fo i le nganga i toe wha atalu wha tuai i lang mai mo malau wha funga anga i le ngata i tono New Zealand e fa pe fo i lanlangi a toa ia e mi se ilo tātu o tano i Samoa e lunga o le tātu wala leo nao le tasi o no tesi ma le tasi wha mo e pe o le gei le tātu o unanga le ri foi vai tau o le tau sanga malo le soi fu maruia ma le langi e mamai lo topo ia malo o tomo manu i le amatanga o le ri foi vai aso fau e pe o le tātu o le lofa ma le le leo le tampa au sili i lunga o vai aso mo mo fo le rio tu wanga wa onga ale whanau i ni usila dei mai le kuantalona lua e pe ona mai antu Tano si esa maruia le fai mo le via so i le fenga ye o le tro ma nga luenga o le fenga ye matiu ma faiva mi sei fo ia sounding a lotu sa away o tia i le fai unga o le navi aso o tuara yatu e fa malo atu i le ftolenga ya tia pe o ye le to maftanga mai le tai ona leila si o le me fo i stimulate ma atu le o tanto maftai le ni vai ngola woli si o le fo ia lei July 5 por kalame ole haoli ma funga mua e pei ona masani ai mo mona avantu le fa tala fa foi le ning vai ngola woli ona pa ia le tua o lo o tau swina li puve o lola i so se fanta fai tau lava ma no le tatalo ma lo foi ia le o no sai ta sia o le da sa maua e ale malo soletino e fa wo foi tute e le fa un o le yaso o tuana yatu e fa talva foi pa ngama sani le tanto wala leo to mama tina ma tua tu me lava le buli panga tono monto malawa e le nganto foi lea o no fonga lo to si e lo to so fu ma lo ina ia po oni si foi lo ma futo mai tono monta nga singase o a me le diva ngola woli o ma wa tu sina to singa o le nei fo ia woli ia ua fienia wa singana wa yai o fa pe i mai lau tau si mai ai fo o kele ia lau kau si mai le ngante le asinga ia o ke kusi fo ngai avantu ila tu ia ngale ia tu wa ia la ngai fa pe ngai fo ngole o le nei ia e manguia ia tau si mai ile tau singa le ma e wa tala vantu i foi le malo le tunu o lo fenga i foi mga luenga i tonu so se mautanga singas e le ngata i nei miro moa e fa pe foi nai au kilani o le fale mai i tamaiti fa solo tuai nai wai takere kolosi e tuai nai no shore e pe foi le antu wai katu e mo se fale mai lava o lo e ngalue ma lo le ngalue ma lo le fai o le faiva Tele mano no inga luenga se o lo fatino i to tonu mo tanga singas ya wana o pa wan me ka wan ma fo ka ku pe ka ngol fulma na to si ma ya ma fo ma ya ai fa fela ila to langa se mai me to sa mi ma fa fe ila to lai fa ya tanga me le ya ye u fi ai moenga ya o tanga alunga ya ma ke le ba me ya ole asa usil sile bel wan tu fulma e ke alwa ko par palan for ma i pe ke alwa ko ngai ma man for ma yo le si fo ngar wenga ta woleda ya ma le tele u si ma ngar wenga e fe ma ka muk le au fo fa le lo ye nai le toi fa le onisio va o mountain ngas ya ole winga na le tala ole ma kwa ke le o ngar wenga lo fa tino don e fa ngalue inai ia mene yo mauta ngase fa wala tanto fa talo fa ile banu siolo o lo fe ngai foi manga wenga tutu me faiva lo filima ya a fa fo na ko ma mai ngal wenga ona ole va inga le ole fanda ia fa pena la tonu ole de yan tru a le se va ia le fanda o lo no tona no fo mai ulta mapo ultina e fu ale il telo aso mano lo a fa ole inga waso mano lo ia longo wi wa kaunga fai eisa me kokia foi io ia e fai eisa me kokia wa o New Zealand o si unga ponga nga o ngia ku a le aini au tau a inga le aini au tau songa o lono ia e ama ko o ruanga o rua ma le rua whanau le vai ngau le whanau a fai o le nei le tau ina masilo matua maua la vanoa e ave ina pe ava pe ia o na wa pensione pe o le na wa malolo
a fai fo la e pisil ko inga maloma ko ia o ke fa na ve mana tu ele se te care fa lo ko inga maloma ko a ve ye ma se me ai o e va e tau sam ye le to ina maloma tu ma fa na ele va pe nga drop ya nga va pe ia mangui les ia o ka ke fia nga ku nga le ma alo fia va pe na ia ele nga o pele nga me ni o ma tu fa na wala tu fa na ia I furte ke fa longo kwar ko mu mo le sko inga ma le siro ma ku va pe I oi foi ro ku me ru mai o I ai foi a ko o ma e va pena la vai el iola e ila so mo wele manos e velas e mo mia e sina mano longa sto ina masilo tu e o ma ile fana wa onga ona vo e se le pese na wo faile de yas wa o molto nga pese vo ile le wa e fi wo fa fangu le taia ya o le mela na we na fe ala mai mama uma mal pusa aisa mama ko e marka poki ia pai ko e mala pisi o le lava ko ia ngale wa e va pena la voleriola ia bisi le vala va pe o fana witch ia e fe lo no voi la au mat tu voi le utais fulmon tu putsang nga ilunga le lus fu e fe lo no voi ia fai ka nga me o si vai ngale ia o kama voi la nga ke fiu fa ia o mo fe le mele ave I ave o o le ke mi vala au e furuipu ia ma sano a fai ko la fa ko la ngonga ma ia ke mi le yangi o lo wa kulo se I lo ma me voi le lo le mo e por mele o la internet tinga ko fa a wanga nga per ka mga vai ka fai langa mai fa ma ka mo per me ia nga alwa le o ia ke alo fa ia fa ana wo mai fa fo le menta wanga la o mai fa la ngonna le fia ai la ngonna le fia in ia la ngonna le fia tala no mai listang ai le ma vaina fa ia tia jo po fele mo ia wa fo o nga ko ngi le pilio internet e fiu la kinga fa me la ko e ki antato ia la nga ka ko ia wa fa fu singa le vonga fio le ngi ola ia le lei na mai le fa un ola ia so le pa ia mal manual tanto tru ta lo sia sa va pe le ona I mo le manuia fu nga sa fa nga solo o le fa un ola ia so ia antonuelo to po male le tulanga I pioni yai ia le unga foi o ta longa sa fa nga solo le fa un ola ia so o le temi mo o tu fansi ai le awal o peleki ia mo lana ta longa mo le sa fa ia le pola sto nai e o ia sa teleni vai nga foi sa tau fa le ton ele ton fenga le o peleki pita o le me pito silia o na tawa o le manu malo ia awa ana fa ia ina nei fo ia se me manu e makua ese foi ko inga kan e fai ese foi le pese e usu pe ana fa pe fai ina pita ya o le Jamie mo le tu fansi ai la lo fai on fo le sunga ya Dave Ren ia le awal on peleki ni sila o le dansa e sila mo tanto mat e le tulanga foi pe ona yele ta lo le awal tu for a fai la na e matai tu ina ta lo le awal for e makua e sirku inga ka alo nka alo mai le awal for ia ma le tulanga foi o lena ta alo toile o break o le au farani toi a e tu le mutia le alu ile polo ifa ala e pasia le pot sol ia ma le sina me o le misio le tangata le soma ai pasi ka kana e longa lua ia e pe o tulanga la na le ne ba waisi ko ale au farani ia e misia la mo le morki kifa ku sa o foi le sol ai ku sola ia lu polo lunga nga ko mai le lunga o se yo I fula o farani mele ile ol peri ia ko ko sa uleila ai ma tu ola o farani lo champagne mai le ja mo sanga le o Six Nations ya I farani engelani ayalani sikoti lani welese ia ma o I Malaysia ia nga wa ko ia nga o le champagne mai le o farani e u yala ele o malanga mai le sia lan to fulma falen ye tonol au champagne ai le o mai fole au farani le lenta ano mai ta e tafa o la na mai e fia manu malo o foi sileva
le i toi manu malo le au farani le au o breki ila i Malairi o New Zealand e pe ona ta ua mai le tala fa solopito o le moli ele fa maloma le fa taifo sunga le ia fa ia onga balpulenga fa ia onga ngolango ia fa longo tana umanga e Michele sunga le kapteni ia ari save tele le au la vevea e pe ona moli mawina ile ta longa ile pola stona ile vale o le peleki ma fran ele fa vai ia le tam finga ia le tele o alu tam fa no le tru le na fa ilo la tu sa ile ta longa o le peleki ma frani ia ona liwale o le vai usina aluantu le ta longa le wallabies ma le au manu sia Ireland sole ese se ka longa ina fina e bitaian ia wale manu ia le tam fa ia tu le ala sala au sitali e po le wallabies dana manu malo ai ia le au malanga mai Ireland i ai pe ona e moli mawina tolu ono le tolu sfulu ma le tolu ia ona tolu ngantu le sfam tlanga i le fo i vaenga le woli i le tulanga e pe ona iai tolu i le tolu sfulu ma le tasi tolu tasi Australia i le tolu Ireland alu anko le kiki ia ai misi ako ia koe kama fai mai le isika ko ka ngā kingi whanguari le tulanga e pe ona e le talonga le tātou manu sa moa ia a fai ele mawala wabno ai o le talonga manu sa moa e ono sfulu ma le ono Hong Kong, China e se fulu malaiva ma ta ina le tomo finga fo ya ala mata mafana wala tunu lena filifilia mai sa moa e pe ona ia iolo la tu sa fo i le talonga o le ana mai ala tātou talonga mua e pe ona manu malo ya Hong Kong, China o le usa o mai le tātou talonga lo na lua o le fa le ma le turu o Georgia i le fa unga le vai so nei ona te walunga le le talonga le moli e fitau ye le tātou au ia male au Romania i le fa unga le vai so o le vai so fo o au nei mai tunu ia le atu Europa e le o go ia se au o koe faa vale le taimi nek ai silsila ye le tamu sanga taito fitu e fa merka ko kana o sia bangiele i lona kapi e sia bangila e lunga i ole e le tamu sanga le futua mai antuni e le la ta tu o mai la loma Uruguay e mai si foi ana mai le ta bottom 4 e koe sa ilia koe le avanoa e mo le tamu sanga i le fai ungol nei tausa Uno
Malina le Levina Records le divang o le wuli le pese manu ua pepes ilunga le fonga ele. Oi o le sami ia wantita. Ile lanu moana o le vasa. Lus full of the feet 2 minutes on the tano link to line tolu ona wina tu fui leo sfa ponga un tu tala I vai for the wall le divang o le wuli. Wat talavanti lantuia lema tumilia vaingol tantu tu altinaya sina leo elangantu leo lentinaya esittango momale ainga junior moli Rachel Sifa male ainga yamo tu malava olefa vaina le tantu tua elangantu le tantu wala leo le tasi lima I tolu amo ole upenga te failangi le radio samoa.co.nz ole YouTube male Facebook bole tantu wala leo foi ole tasi ono tesi male tasi famo I Samoa. E mo tanto iolo o muli tai le tamasanga ole ipola langi ole soka le olo fanga solo le timide. Ole talonga le olo o faya le timide ole ua fitu se fulu male tasi minute ole no winga le afa muli le fanga solo. E le ftawinga le tunu o Mexico stasi da tunu o talimalo ile ipola no langi ya olo faya le ftawinga ma engelani engelani le taimine ya tolu Mexico e lua o fanga solo ile afa muli le talonga o le vaenga le ua fanga solo le taimine o le sa ili e sawa tu ilunga ile top 8 o lo no wingala o le awa e malolo I o le au fuinaita ele pe o le awa Brazil lena manu malo ai ia Norway ele ima mount le ya o le tulanga nai pe ia le talonga leo lo fanga solo I le terminate ile vale o Mexico male au malosia engelani ya e pe ona fanga solo mai le jamsanga o le ipola langi le talonga le soka le talibano ile tulu America o Mexico male tulu o Canada Lusuli mabidute ona tale o le tulai to O si la fia me fatino e mafaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A fai fo e so fale motu o si la fia mafaiona fatino ni si o fuanga e fa nga ile equity o lo fale. A woni e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fia fio soruru taitasi le se fulu e te aile fa. O le a si la fia ai au wala e mafaiona e umi se fale motu le lumanai ma au wala e fa nga ile equity o lo fale motu e fa te wai se isi o fale le por kalame o le malu I fale. Ia fia fio soruru va yaso taitasi se fulu e te aile fa. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau,
This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.in. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Sufang mali o le lao so bandi le rivai o le oli malapese toi tepa ile amatanga. Io o le lua mafutanga po inga mua. O inga mua lua como le mefu ile le o le hoi. Alua ko marka singi pui ile la ko fa le voi le fa ilo anto e foi le mafutanga. E mai tu pitolo i munga so le po na po li ia ma va ve ona le. E se le mele na o yele mo tu so te so le fa i ngolo ve soa. E talo si o le dai sa ngale mo uma tanto. E mai le tutulu foi lo fa le ka vale po la mo ko ka po se me o lo fa. A fe te no fa mo tu tongi anga ku ku. Levan ka unga kangir ke fongi ala ulen lo. Ia po le pulenga foi le housing New Zealand. Fa ko i fo. Aua ki ngofo ai ngā maranga kuku. Ele se benga o e kaunga fai. Ia, pēr fai o nei tēno fo maututo. Vili le kanga kai anga le fale. Toli. O le manga ko e li o ngai susure kupenga e awak. Su mai lau sunga mi se ka muka me fi kukulo le fale lea.
Mali Robert Akariba DJ Davey Lepesena Wananafia Ayoy
Lalu milu chana chana oleng chulai cholu chan cholu awda chuta chutala iwai whanua wen tonu e piki le whana wa onga wa i fwile mene pakai lau tawale te ua mauan tuai sausala ia ona mai mau e fwile o nā tupena ia po ngai ki leo ia va pe ngala wharangi ola Sa tuala tula i mai a sautao Tui sa vailu upe moni e la ufa alongo Ta fia taulia se tufa so malo Oi Samoa Oi Samoa Oi Samoa Oi Samoa e pea ea Sa ufa a fofo ngai To a fia malie Isi a ui tulanie Ua e masani Ile aini usamie Sia fo ila ulu se va ia moto Ole la male masina olo uanga se toto Olo upale uale so Ua matu sia la ufa asalo Ele fai so ulu to ae aloita ile fa alomo Auewe tali Soria ete whaanoa Ono ua lufa lena Dia ua e loa Tasilua tonu whale alofa Ae lima ila utautama Ua lave ai o umama Mau utotonga Sau yo tau ta eva le I o Peta tenu nofo Ile mali e o si o loto Awale I e toema Salo fuma Pe e te tali tonu pe ata sola I maunga Tali tonu pe ata sola I maunga Sa uno fo fatali male ono sai O mao ele umalo saluai Ilo fia falongo sa upumai ya wehani Ma imam mafutanga mafana Pe analea ile fili ole ne yolanga O ulangona wa mawa luma ia osunga Lufa wa lunga o oema ui aso uma O fratu uatae vai Le fia vai le fia bayatu ia ohani Se upumalu e faile amao usulu Ni moa molulu liu liu pulu weta musu Se
What's a move? Upufa besi you still tell them lo ufa tu ia ufainga so for ya malolo I lo ainga o te fia faya tu masongi yo fofonga tinga ona le tau e tu mau pele lo fa a o e ua sui I lauva ai sina upu se tasi o te fia ai always crying time again you're gonna leave me I can see that far away look in your eyes I can tell by the way you hold me darling that it won't be long before it's crying time oh yeah well wali one leva yo sinna bele e apule o e ila Atawia ina ia manuia lau tau mafainga Aile mafaina Ngalo atunai o folinga Te masalo wa emusu Yata ita Wataunu o upufa besi Tinu stila Taulemu lo ufatu ia ufainga Torfo ya ue malolo I lo ainga Torfo ya ue malolo I lo ainga Talo fatu lau whaafonga angale nei tū la o lea wauli. Alo mai au ni sini o tātou tāla fau on whaina tū whaata sia lau Radio Samoa mo le nei aso. O lo wha wau peo na awhia ni sio vaenga o le South Island I ti munga mamafa ma lolonga. Ma o moli mawinai le anga I ese o tangata mai o lātou whale o na ua le saunga le mū. Ma o tāpu ni ai fo inisi o awala tele. I ripoti ma le leiti o whawa malo New Zealand I tūlanga o ripoti o le tau, o lo whamawina ai le a awhio whaitu e awhiai o Amaru, Dunedin, Marlborough, Canterbury, ma Tasman. Leo lo o whaatu mawina ai pea, whautuanga ma lapta ingo timunga mamafa I le lanu moli. Ua whailoa le auwa ai tau e ono maua Marlborough ma North Canterbury, leo o atu leo le 2.5 milimita o timunga mai le po le aso ngafua, se i o atu I le aso lua o le neiva I aso, ma e ono va ai ele mawalunga o ia numera I tūlanga o le Swatimu e pa u I tu o Kaikoura. O lo valo ia fo I matangi malolosi o atu le se lau tolu se 10 kilomita le sawa I le I tūla, I whaitu o West Coast, ma le kiona e o atu le fase lau mita le mamafa e pa u I nisi o nufuanga. Watapunia ni nisi o awala tetele e au fiai vaenga le State Highway tasi ma le State Highway valu tolu, ona o loolonga ma le kiona. Whamatala e nisi o tangata anu I whaitu o Amaru, ilo lato I loa o se tasi nei o loolonga I au pito I onga onga ma matau tia tele lea, o lato moli mawina ma vaaya mai le tele o tausanga. Ma ufautua ina nei tangata lau tele ina ia alo ese ma le so ona feo ai, ma ia mata I tupea fautuanga ma lapta inga. A o whamtalanga e tu ina mai e sui o le wa ai tau. Watapuni e leo se no fuanga o lo msalomia sa ngao si ai le whala au whaasaina o le methamphetamine po le pi I Riverhead I mātu sisifo o au kilani.
O le osfainga na whaatino e leo le vai aso taluai, sa tau lai le se vaenga Masalomia e yaiso o tanga i le Hells Angels Motorcycle Club. Ma na mauai e leo nisi o masini, ma vaila au e maasani o na whaonga i le ngau sia ina o pauta whaasaino le methamphetamine. I leo sfainga na mauai wha maumaunga le au nanga o leo le tau fiai o se li 5 tau sanga le matua, ma se tama ita e tolu se fulu tau sanga. Ma o lea na tūlai i luma o le whamsinonga i Waitakere, i le ansfareile i molianga o le ngau sia ina o whala au whaasaina. Whamanino e leo o le a wha au peo lātou ngā luenga, e tau fia i lātou o lo ngau sia ma whaatau ina atu, o ia whala au whaasaina, ua to tele ai tangata, ua a fia ai. Iniso tala, ua whaalawilo nei le vahenga wha upu whai o le New Zealand First, o se fuafuanga i whaatatau lea i tūlanga o whainga pālota New Zealand. O lea fuafuanga u whaamanino o le ana o tangata sitiseni o New Zealand e mawhaina pālota i whainga pālota tele le atunuu. Ta ua te taile New Zealand First ia vawasa manaya Winston Peters e te tau na o tangata wa aloa ia o na avea ma tangata anu sitiseni e yailea ia te tau e whiriwhiri aile lumana ai o le atunuu. Ma ile taimi nei e mawhai o na pālota fo i tangata nuu o e o permanent residents, pe a whai ua nonofo mau i te tono New Zealand, mo le lei titi fo o le tau sanga. Ma u whamawina nei, a whai ai pasia le nei whainga fo, o le aleto e mawhai o na pālota i lātou e le avea ma sitiseni o New Zealand. Mai tala muli o te tala ina nei se poka lami o whaalinga i Porirua, e whamanatu ai le sao ta mai tai Pacific i le ati ina e ina o lea foi a ai le telo tau sanga. O lea whaalinga o whaingoa ina o le marama malama, te manawa moana women, ma o lo whaalia ni ata, ma whaamatala ai tala anga ta mai tai ua au tau sanga o whaia le whaiva o le tautua ina ma le taita ina o lātou tangata i tonu o Porirua. Ma o whamanino e lātou na whaatulanga ina ma tu whaatasia o lea foi po kalame taua. O le whaalinga e le ngata ina whaamanatu ai ngā luenga i lātou ua mua atu, ai o lo una ia i foi tūpulanga talavau Pasifika e whaawau lo lātou tofi. O le whaalinga foi le nei e whailonga ina ai, le atoanga o le 5 tau sanga o le whaalapotopotonga o le Pacific Allied Women's Council inspires faith and ideals concerning all Incorporated. Ma le ngaluenga i langolangoina o tangata Pasifika i te tono New Zealand. O nisi nao tātou reporti o mwhaina tu whāta CLO Radio Samoa mō le nei tū la o le aso, tui maua seis whapoponga le aso a tai au, a mō le teimi nei, tau whāsei fua. Le dau e whawhunga I se whapopona o tātou tala I vai whanua o le rivahenga o le awauli e pe o na tāperaina le whiunga I a leuno I eli aisha hu tolo vahenga o telefon. Le amwheo nei toi whawhunga I se whapopona I le tulai lua I le awauli a tai au. A o leo se anti au no minuto te nei le tulai tolu o le vahenga nei le tātou tala o le tau. E le ngata mo le soa e whapefui le aso a tai au lea mo I tātou nei au kilani ma Samoa. Whamelo fisala vai tau o le vainga mo le so I au kilani e langi le lei le tau. E tai ono ieina I uwanga e tolu vava saloai. E tō whatau tau savili mai le tu I mātu. Ma whiololo mai le afiafiana nei. O le mawhanawhana o le nei asunga fuamo au kilani 15 tikeri. O le manu lui le poana nei e iwa tikeri ma e ngoto le la I le 15 minute te ai le 5 I le fiafiana nei. O le vainga mo le asoa taia mo au kilani. O le asoa nele la I le toi lusu fitu minute le tulai valu I le taiao. O le ai ai wanga mai ono mamafa timunga I nisi no whanga. O savili angi mai le asoa taia le tui sasai. Fa solo ina angi mai I le tui saute I le fiafi. Ewa talafan tui lole le tātou taro I Samoa lo mafuto mai lungo le tātou ala leo. O le tasi ono tesi ma le tasi wha mo I Samoa ma lona ngā lue. E malo foi le on sai le rivahenga o le aso.
Mai ole talo le tamu Samoa o au savile felolo malo si o le tua oloa o lo ufiti ai pe Samoa mai au mai au mai timu e a afia ile tru ini siutani. Veitai o le tala fia ele o yeise fotuanga po se laptainga o fa malo sia mo laufurua uma o Samoa. O le vaingala mo le sova mai e matele ina le leiwinga o le tause ia vangana ai ia nai timu. O le vaingala mo polu mo savai atoi mamanono ma a polima. O le vaingala mo le aso atea mo Samoa o le a matele ina le leiwinga o le tau o le ai. O le tūlanga nai pio ne iwinga o le tau le rivainga o le a woli a po le fiafi fo i Samoa. E pio na una mai le official va in tau mo lo si le fiena ua valu minute le wote e nili Julai tolu. Da lo fa Samoa. Wa ule ne yo kas futi alu. A wale suia le ngila ua le kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. A mo Radio Samoa. Vevela a.
se whakamaliena le sunga ia tauwhiwha o Sofia i le deivaenga o le a woli. Ina ua sifuru tonu male afa miru te wate nei le July tonu. E olo tu wala o ngā le whana wala o winga le se mea la awhia wa i e fua tato. E o le wha le tong tonu mai winga o le tau e mana i ale no fwoi le whale. Whaise whe au, ia whaisina koma, whaisinga moe. Ia koe a e angele a onga wa umana catch up au assignments. Ia ma ua mamafo i lo potu. Ia le lei, whiwhila nganga o lau whaatasi mele sunga ia Victor. O le tau tumala undanga lea le Tire World and Auto Limited i ona la la i luei o Tara. Ia ua fuise tātu li potu o le reiva. Ia so whaatala whaatu Victor ma lo ngā luin. Ia, te kua moa le rangi mai, a te whākonga moa, te kua tifo ni te la re uli. Ia te koinga sa moe mo ta marawa, ia unga koe ta avale mana longa ronga. Ia malo la wata ia te tau, ia kai singa malo lua nei akua te man. Ia he whai asi malo lu, ia mai tau antu pe kau mau le furu ori Victor. Ia sa leila, ia pisi kua lava ia so tuana, ia whakimu, ia o kakarenga ioi, ia au I whako mai o kongu, I runga sinne, pisi soro ai. E rengo whiranga awhia e kale ia, marfuru, rangaro maruru tātou. Ia, lelei, o le menta wale o tātou toi whiloa. E le nei ia vai e sofo, ia ma le ring whai masina fo I iulai. Ia au te loa na ua umara inu au whala aua e malo si e le toe. Fo I mai e ngā luenga I le so, Ia, ai, o mea ke mai e whara au, au e le fia marus, e wale vai vanga, Ia lelei ala o le toi whala wala vean tu le Victor o ani a tātou whaapitoa ia o ani vaenga umai au na sila fia le tātou tunu ia o le naua maua isina wha mama a venga le tātou au danga wha malmon Ia whaatai whunga mua mara o noa ia mata tūna mata kampesini o le ngalo e te o tā moa ia o le kato watasi lo lua tāla iwa tolu, mako tiso lo lua tāla whātolu sene, ono sene re tue sea pa ua tau tato pesini, le tato tau pesini, whangaina lo ea ka tex, ea point, kākin tato whaloloa e mauta o te rosa ia mātou, o le tato man mālo nele aso, o le tasi matangi, o le whamaneina mo tato vauta, lutero ta aware whātumu lang I te no mata ka pesini, whankesi ia whainto i pia rosa riva tāla iwa sene, a pale tonu whankesi whanga swap, porque se for uma tátua aí todo não está acontecendo nada fora em bate essa dia a vale todo não está vale tem uma confusão se vai lá está vale fale todo como está foi le pensando nossa rodou morrer e porque uma está vale e fale e mais o que fale eu e na lua se está lá no pouco lá no vídeo mais pouco lá está vale essa foi uma service test service e disse não está que está vale que se não lava o le lif o le tupa loko ngasa ko lea vi te ia interview pio ia no sting na pata foka ia matata scan ava pia ve te su mai lo la mara fa so e tele e tano nei so sambo malo ple i so sami mo e ta te su mai ia ngasa ko le matata ava fa tau ava le foka ava le swai pero que si vinga matata ava le fiu la vesa nga se se ta ava le ia mo mate SUV ia mo se mato ta ore Hybrid, ia ko minivan, ia ko pick up, ia mo modify, so kai for le Sorento, o le Holden o ko pick up le Holden, PT50, o le Nissan, ia mo le ko Hilux, o mo le fa mo lunga le semete po le o mana te una ia matau pa fo marca de Monterrey, o le Pupa, no como fa pi i le ka tota verta va pengi ko langa ma ere lunga I tato tāwari tātai whai mata whana tūranga mo wei a mani tāwari tuai tonu e wate whai tāwari whau e ira mata whai tāwari ora mata tāwari neve aso e kore ka fo whawhari o le te ora wea fo no ake marona tautanga na le wautu tāla ira wai aso rea tō tō ma whaapa whau kasi ki mea whau a tere kautia whai SUV I alo mata tāwari mea sere ki siringa de tato whai tāwari ia vidi me mata no mea o iwar fitu wha tōlua o mase so sani o mate whai pau e ira wai tawa kasi ki te furu a peto o tawa o hoi po tuai ki te nek no se tāwari se surima i ma sa esma alios furua lo wharina tato pa urda aso mei a tuatu pa tene se me kaunga ko se ki nek
ava so se kiving kwai ma che in kai ma te fena fulanga mo ina ko se kimek pe tato fena ki sa va sina yesu sa mo no tinga venga ma te mo se pani fu pa fare ta vale di ma te alignment o ma te pa makta pe tato sai se kasi ma so situ se tana mo ma te ko hama atili sa ta pela lito e de pen vinga tu kama ngai ko ma sa ko so ngai ia to ya sai a pesuia ya el pau tu pa hari mai waya tinga rit ma ko pan pa ite ya tikalo tu la no ide ile pa ya le damos sumai ya te vara me forma no me poiva tu casi el tu no proceso santo sai da ko mo no te me io acho e come mania sta mo sai da maar wie voor je aan wengo twel ya sunga fuole sunga ya Victor wa vela vogia ma funga jamul moli le o toto mala udanga ale Tire World and Auto Limited Association ya e sa ili se fa ma venga mo e malu ainga le ni vai tau o le toto Tau for Samoa o Mr. Cowboy le nei fa funga ma mai mo mai pea ile Radio Samoa ja musika sui fe filoi fenga ye la tru mga wengal dia woli ya la tso foi le mo la nga ya tu ya inga ya fa yo na wa e mana va i mala nga se fu yo Ayo tutonu olo uloto olili ona
ai ole fainga ole tama futanga na ona feo ilava ele itai yo se tai mi esuluina ise mama sunga se ilonga e pasi ola so e na pe etelava ono sai ata no foi ai ua mautino halo faio o ileoti so a faali sa o atu lea lo famoni lea o te no foma ele o sa o fia tama matu alo o fia manu malo ila o fatu ete fulava ete faali wana olo u ata mo u pati wa tilenga o to faali libe a uba haya to e matangi ete fulava ete to atuli ina ia suya ya winga faali te to fata fa oela u hani be ete la batatari fa afita uli baby awe eika awanga ya fuka ngalo olo fe fari lu mai taika te ma oye e masami ya sore apa masore hangi elinga o se fia e ke mo ngi la langi ole mafu anglenga o fari ya ko winga le anga ke ma oye e masangi ya so wai le masa awa afa i wi pelinga o se fuka usanga elikala ile o ke fa awa le ayo nganga o makiva kalia akele o kupe fia kalia le manguia kalia le mafakia au le o va ya ku ale ma e saumia beli lo male mama te kolole manguia ete fulava ete faali wana olo u ata mo u pati wa tilenga o to faali libe a uba haya to e matangi ete fulava ete to atuli ina ia suya ya winga faali te to fata fa oela u hani be ete la batatari fa afita uli Wow, kia oila wa mionga ia ai fai ya. Usa wai fai pare busu e fa au de kilo fasia. We make that story more excuse for the pasia. Kile for fulanga le ka mu mesia. Ovolo ma so salo se ku ia lo inga fa pare male pe ya oi inga ngi fai pe mo sasa. Kama fuka ngai pe o ala nga kai mo papa. E makinga ka isu nga ka se lo fai nga ka maka. Kikele a pe senga ia makua ile o. Au ka like ka fali. Ai ese lo ko fa fa ma o ia oi no wo. Yo! Ole asila tu baby la si kaili ola su enalea ua pasi na o faita oela o baby a olea ua levana e sauni wa ovila oe ua sili wa sa o hale tangata o fili mo i o teleta solo muli o oiolo utofi e o ileoti
shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. ¿Cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it. Saputea ele olo
Semula basea so it's right for me. Yeah, I love the time to the time. I saw it, only oil no lie. So I'm for five, but the guy come, well I am it's right for me. Yeah, I love the time. But if you're going to see if you're going to find out where we will join Lucy Fulu Maleli Mommy to Natalia late July 5. Ja, veel leven van mij talonga na ilva Mexico male awa Engelani. Ja, olena tato anga ia tu foi ai. Ia se ilipe fia ayola talong. Ah. Ja, ia ina foi. Ina to se Fulu le awa foi. A Engelani le talo na watuli tuale sialan to sui. Bita. Ja, ele ima fai ai ele awa Mexico na fabela ona manu malo. Ole unga talonga Engelani e tolu. Mexico e lua la tu ai. Ia, e ui lavala o lai tali malo Mexico. Ia, ole te mini o lawa umana wha malu. Ia ma, pena fo i la to. Ia, ma fai sina mata mai lunga le fale mata soli. Ole se ui ngā koe ngā mea. Ole kalimalo ala io e umamalolo koe male au la tu. Ia, alua tu e male au Brazil la ko uia sole ka fiolai. Ja, se tātou talipo le ale unga o le ao tu e isia tātou talonga o le sanga na o le soka e pe o le talimano i a Amerika va pe foi a Mexico e ma le atunu o Canada. E talonga le peleki e pe o le sauni tu iai o le ua sauni mai e a le aua Italia e oi. Italia le o le aftawi ma le o le peleki le asos mal tasio Julai i nai le malai Wellington ya on so on twaila ya male test muli o la tau yelo peleki ma ayalani ile mai tau mantu ile ta alo ayalani nel ta alo ma Australia fa ya si ma fa le alo iluma ya ole fo wiki vo ile le ayalani lo winga ya mo mien ya ka ko bulldozer vo ye fa tau ya le sawa ayalani la sa uni mai ele tatu talonga lon toluda ya male au malo sielo peleki New Zealand e pe ona faanga solo ele ning foi masina o Julai pa jalavan tuile uso ya DJ Big K ole ma uto mele di vai ngola woli ya malo ile faiva malo foi ile o sai tutu bangal wenga e pe ona tofie yelo topia ya malo to manuele ngante tono New Zealand pe foi ya tono e mamao. Asusu le vas a ole
Música malia mana yesiba música malia sema ya night Just think a minute. It could change everything. Think a minute. A divorced husband and wife said, "We broke up because of illness in the family. We got sick of each other." Sadly, this oldest institution in the world is experiencing an epidemic of sickness that's infecting and hurting millions of homes and families. Even many of the couples who do stay together are not healthy, happy relationships. So today and tomorrow we'll look at some of the unhealthy conditions in marriage and then prescribe some medicines to heal and strengthen our marriage for a happy, satisfying life together. The first sickness in marriages is simple selfishness. Many marriage problems are caused by the marriage of two people who are in love with themselves. This is the husband who sees his wife as the one who gives him what he wants, mainly a cook, cleaner, and lover. He likes to show her off like a new car, but when her paint job fades and her engine slows down, he's ready to trade her in for a new model. But this selfish, boyish kind of thinking still doesn't understand what mature, manly love is. That love in marriage is for men only, who are strong enough to put the needs of their wife first. But a selfish, domineering wife can also take her women's liberation too far by not respecting and treating her husband as the leader of their home. One husband said, "My wife's the nicest guy you'd ever want to meet." This kind of self-centered, critical wife
will continually tear down her husband's self-confidence and also take away their children's respect for him as their father. Sadly, some wives work so hard to make good husbands that they don't make better wives. A second marriage sickness is busyness. In many marriages, both the husband and wife have full-time careers, and even stay-at-home mothers are extremely busy with their children's schooling, housekeeping, paying bills, cooking, and countless other jobs. So when the husband goes out with the boys after work, instead of coming home, couples have even less time with each other. So today, whatever your marriage problem may be, why not ask the creator of love and marriage to start healing your relationship with your mate? Then ask him to change your heart so you can become the life partner your husband or wife needs. Just think a minute. If you'd like a free CD of our
Maliola anointed praise Malabese Wamalielo Lonto and Tolanga Twele Polgalamina, think a bit. Moema, wait time to Umalawele Amatanga, Ole Ne for Eva Yaso Maladema Sina Lona Fitu, or you lie beora to Wolio Lanto Mosesiona Fabupunga, Elatemi Masani Elea Soa Dial. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, Tasilima Iva Tolu Amo. Valumilu Cholo Joy on the Tally late July, far word to Lungan Damala to Tumo, Samuel, Ria Sungafua. Olevo Joy Vayela Sulumo, Lai, Lady Fiafi Faci Manu Lord, Savili Vayanea, Stoina Masilo Matuapo, Mawale Mafana Fana, Yabolava Foy, Ya Ofuma Fana Fana, Oledi Tawel and Tawbalu. Lasangana will let out Mani, Latato Maf, Tangamatuan, Germalo Titi Fitama, Ulero Foleto, Titi Antulo, so formal man to Wola and Tao, to Filo, Ilungo Bam, and one will air, Level to Pinamela Sound, if young Yale and Tawsove, Male, Polcalameo, Langa for favor, a laugh if they see a really too la. Ono ile fiafiana. Neiva malo antu la kamaleo Dr. Dre Fasavan. Mayole pingilang fari fukalo ngai vaitili. Sorry. Malo ale le malo ale. Le fai saka ile ngai fiafi. Madui tele la singo joy mafinga malo longa po anane. Fai tele manava. Pele yo lo timbi manava we jesona. I went to for yelling at me, listen, million. And if you are in the point, ya. But we'll let you have him, Mamma, 2 hours while I'm more man who knows. Efe pula vimai ile sau o ata uma ofetu ole lani esulungi ya umasia uhani a obasa vali le pasina se yesu solo ya samo alo uatulu. Say if I might be Afiana, yeah, Mama, Atene Matama, Olo Sisiva, I'm Pepese, Matata, Lato, Tunele, Aoma, Mane Ilano, Oleni, Na O, Omasia, Opele. Ele mafai hanga ona ngalo le tape mali o basingano ono fono haitine matama yungalona awala lau papa le pasina se yesu solo ya sabo alo uatulu. Say if I might be Afiana, yeah, Mama, Atene Matama, Olo Sisiva, I'm a Pepese, Matama.